Hallo Suriname, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Hoe gaat het met iedereen? Nou, mijn eigen boe, ik ben wel een beetje aangekomen. Ik kon dikkie een beetje dik. Omdat die regen is door je nyang. Je herstel van die operatie en zo. Dus een beetje dik geworden. Maar ja, gaat goed. Het gaat heel goed met me. Het gaat prima. Oké, mijn mensen. Ter zake. Ik heb een oproep voor regering Santoki Brunswijk. Langam no kar VP de VP me kar unenti de. Isi atorif nikeri to? Atorif nikeri, de boeren go, de protest, gisteren, de ma protest keihard. En na de volste recht om te protesteren. Die de protesteer san Chandu. Wat heeft Chandrika Persat Santoki gedaan? Direct in de regeringsraad vergadering toch? Amapot 60 miljoen SRD vrij voor compenseer de boeren. Maar dat voor de strana mami lobby toch? We zijn niet meer dom. Une do onder de regering moro. Sa es don egwe ekon. U alamala ai opono. Big up de boeren voor Nikeri. Big up den. Waarom big up den? Omdat de man tek. Pechan e den tak ai me go loude nanga wamching. Tudusu SRD per hectare san vernietig. 60.000 miljoen. De man wan acceptera money schrijf en na de volste recht. En mi de zeker bijna mi want tak tena blaka man ubo lonjompo te kapchi chaka sama e konju dape. Maar je shik bato. De boeren, de Hindustanen, voor Nikeri, de no 1 à 60 miljoen. Want no man compenseer a probleem voor den sma. En no man compenseer a verlies voor den sma. Die boeren willen in plaats van 2000 SRD per hectare, zijn vernieten, de want 17.000 SRD per hectare voor zijn vernieten. Jij nu, Chani, je kafteken. Je kafteken de poerenji, de leri walestak, no waka le beloof. Afvolk samoro, je beloof inemako, je belofte na. Wela dekaba. Ala de money say be furu afi sorgu fi go pay de boeren go compenseren des massa de lassi. Go pay daar uit ala de money say be furu en yang loon toe voor den potis mij na kondreto. Ga die 70.000 per hectare betalen. De boeren die boeren willen geen 60.000 de maar wan amoni say be beloofd ding. Challenge ding. En mi want tegi VP Brunswijk toch? A oproep dis de gi ook toe. Is je snel Chandrika Persat Santoki toch? President van Suriname. President van Suriname. Is je o snel ay suku fu yep de Nigerianen? Is je o snel ay suku fu yep de boeren na Nigeria na een probleem fu den? Maar luku o langa de smaf marowijne e pina e sukkel dape na een stroom na een watra VP vice president van Suriname Brunswijk. Luku o langa de smaf marowijne e krei de giwa oproep de kario van links rechts. Dat one taki die go in a vergadering dape. A foto sa de poti oké. Maar toch na zijn vergadering na mo wins no watra foto de poti na zijn vergadering no mo regeringsraadvergadering. Na schrijf no mo aitangi mi. Begrijp je? Dat dius don dape dishi o snel a president wan handel doef Nikeri af. Zou je nog grijpen in tak dat handel? Hoe kan don ja zo discussieer erover, maar lik van je go san doef Nikeri, sani doef Marowijne direct gimme ook toe. Purwa money direct met me yep des ma dape nanga fire probleem nanga a watra probleem in Marowijne dat EBS gwe piki money tek na des mama ne a stroom 24/7 soms na her 3 day lang a stroom egwe. Desma if pina baby, desma a baby, dat petrasma a baby. Fa desma opon a native luku dem chief de offstroom egwe tupe dry. Watra doti te son lazy. Plus dafa watra kona koti bena herde ye snap fly wan emre. Sai no grijpen in gides mafia direct VP. Luku sa tram sa president en du gides mafia. Sai no grijpen in. En midden zeker dat lik van de man wana 60 miljoen SRD dape. Chano vullen aan gideng.
Chan ofele angi de VP, dus daarom ik met roepie op de vice-president Brunswijk, toch? Opo yepi desma VP, na daarom de pochu dape desma epina. Vanaf die igos don dape te vanaf daar regering dis forum toch? Nee, desma uno, epina, bijna ik kan taki, 50% malmoro leksa de tra regering be epina denkba. En asam dat no bunto, desma uno epina tumsi marowe, ne dede wata VP. VP, you so one gangster VP, no de ye pompu my ne pour smoko. No de ye pompu gewoon my ne pour smoko. Look one simple voorbeeld aan Marwina Sikoneus. Atifu Marwina Sikoneus. Me de a minister go teki chago na go Nikeri. Dus na Nikeri wa mus abwa atife blo e Adam, ma Marwina Sikoneus no mak blo. Marwina Sikoneus no mak abwa ati. Na de sanda tu muse luku daarom a volk e wrak boy, daarom a volk e wrak. Daarom toch VP, of je lasa stem toch? Ano verras me. Ano verras me omdat you ne kleuren bunanga desma voor you. Luku on snel chan jompo long grijpen en Nikeri. Today no mo de manga stratere. Kom tak one day, want dat tweede day direct a pour 60 miljoen. Dat zei de you ino tegen ta luku no je pour 60 miljoen toch? Purgi mi kom sreka watra leiding gidesma na IBS mek mi saka wan new kasi gidesma me ka stroom sanka de optimal. We chane tak we pot stroom gidesma we pot watra gidesma na pina we pina desma we bong santin desma ay letterlijk na kondre yung da une sari. No mang assistant voucher mi nom kibri we mi mang. VP you voucher. You vou deki lu ko langam no kari ne ma di se hat mi to. I want desma mustem gi bakama ne du sa em du gidesma of the stem gi. Dine du sem du gide stem periode ko sref tok noti de verander da je mek atrama dape her system op da je dom bij na de vergadering na da je fa booster Nikeri maar ne tak fa booster maroweina wisa no maroweina fa booster a benelan gi maar no ma be even over maroweina daarom met tak over maroweina no fa des mai dede dat wis fa de tike misrefi. Maar mine spanang ade mina kondre me fetigi na alas mai na kondre ala den de teke misref me fetgi de wande ne deur futaki maar zolang mi me kwa video of mi de loko ondro mi video ko skrif walo rommel walo negatief san daarom ik mine piku moro zolang am skrif walo negatief san le kune shitakwe deda watra na kondre le kune shitakwe pina na kondre me wesi me blockeri direct. Want une takune op het topic we Fredef taki dat was my takji unu dat we jump kwe stray of we jump ko skrif walo rommel. Unom luku mi fesi unom luku tak na lady air taki of na lady air this dati u arka boskopu a boskopu arka da come up juice refi. Yato une arka boskopu we jump bla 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 ondros ma topic. Me blokkeru direct yung sa Opo egi topic mek tres mariak ma we Fredef taki. Mine Fredef takom dat mine nyaf no wa enkri rakering. Mine nyaf rakering ala mi samsam abina tap eko houtje. Ja to, mine nyaf rakering mine dringi rakering. Me ka power wa partij ma mine dringi partij of power of rakering. We Fredef taki dat is ma etak gyunu da we jompe kwet etak walo negatief san ondros ma topic. Ah. So lang ako me blokkeru direct man no de fami kan VP ne ja so men fo jom poko batoro na unu me yepi ma me tok me taye pom dat mi abisma in the click of unu sa e bat mind mi sa e fight mi ma abisma in unu sa na misma sa lob mi daarom mek me tan fay junu hodo e VP yeb des my assistant voucher of the man no wana 60 miljoen teka 60 miljoen dat go rekala watra na nga faya system in marwene no me krapiere gangster VP no de VP pompu sref mas mo konek moto fa no ma VP amanja queen shai kokotum si amanja queen si nai kokotum si me hoop tak bakaste ja tu lasik mota lusa koko fiji wat assisté fout helemaal me soms me luku sante da me skreki ja toch? Maar ik mijn lobby. Ik ga mijn bakje aardbeien komen eten. Lekker gezond. Hoe ik mijn lobby? Mijn loop uno. Wie zou bat mijn nieuwe fight me? Met dat jep uno. Omdat ik kies ook batak dat mijn wan jep strana. Bye bye. Swai swai. Lobby. Bless you.